ការជួយយកចិត្តទុកដាក់សង្គ្រោះគ្នាទៅវិញទៅមកតាមពុទ្ធដីកាព្រះអង្គថាការសង្គ្រោះគ្នាទៅវិញទៅមកនាំមកនៅសេចក្តីសុខការអាណិតការអសូរនេះការចូលរួមចំណែកគឺជាការរួមនៅមរណៈទុកជាមួយនឹងព្រះអង្គគ្រូខាត់សកឿនដែលកំពុងតែមានសេចក្តីទុកត្រៀមក្រំជាទីបំផុតនោះគឺការសង្គ្រោះទៅដល់អ្នកដែលស្លាប់បាត់បង់ជីវិតតាមពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងថាការសង្គ្រោះនៅអង្គម្ចាស់សូមទានជ្រាបការសង្គ្រោះត្រូវហើយបុរាណគេពោលថាជួយគ្នាក្នុងគ្រាក្រគេស្គាល់អ្នកណាមួយបានថាជាមិត្តល្អរបស់យើងគឺគេសម្គាល់នៅពេលយើងមានទុក្ខបើយើងមានទុក្ខមានភ័យចេញមុខនៅនោះមកជួយនៅនឹងហើយជាមិត្តល្អស្មោះត្រង់ដែលយើងមិនគួរលះបង់យើងមិនគួរភ្លេចទេជាមិត្តគួរស្រឡាញ់រាប់អានប៉ុន្តែបើមិត្តណាយើងមានអីហូបឆ្ងាញ់យើងមានមុខមានមាត់មកហើយគិតក្រៀងបានហូបចុកដល់យើងមានទុក្ខប្រាស់ខ្លួនរត់បាក់បែកខ្នងឲ្យយើងអត់ជួយមិត្តនឹងមិនល្អទេបានជាគេថាជួយគ្នាក្នុងគ្រាក្រណានាជួយក្នុងគ្រាក្រនេះជាមិត្តល្អដែលយើងមិនគួរនឹងបំភ្លេចបានទេព្រះគុណហើយក្នុងសាសនាលោកហៅថាសង្គ្រោះដែលបាលីគេហៅថាសង្ឃៈសង្ស្គ្រឹតថាសង្គ្រហៈខ្មែរថាសង្គ្រោះថាសង្គ្រោះយកតាមពាក្យសង្ស្គ្រឹតនេះសង្ឃៈធម៌ចុះសង្ឃៈធម៌របស់ពុទ្ធសាសនានោះព្រះអង្គសម្ដែងថាឲ្យយើងមានសង្ឃៈធម៌នឹងប្រមាណយ៉ាងសូមនិមន្តប្រាប់ហំទេធេរៈបពិតព្រះមហាថែដ៏ចម្រើនតាមពុទ្ធដីកាព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងអំពីសង្ឃៈធម៌ធម៌សង្គ្រោះគ្នាមាន4ប្រការនៅអង្គម្ចាស់សូមទានជ្រាបអរស់នៅរាល់ថ្ងៃនឹងសង្គ្រោះគ្នាមាន4ប្រការតើ4ប្រការនឹងស្អីខ្លះសូមនិមន្តរាប់ទី1ទានអ្នកការចែករំលែកនៅទានរបស់ខ្លួនមកចូលរួមចំណែកដូចជាញោមញាតព្រះគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនោះបានចូលរួមចំណែកនៅមរណៈទុក្ខរបស់ព្រះគ្រូខាត់សកឿននេះគាត់មានជាបច្ច័យមានជាលុយមានជាកាក់មានជាសម្ភារៈមួយចំនួនចូលរួមចំណែកក្នុងទីនេះគេឲ្យឈ្មោះថាទានអ្នកនាងម្ចាស់សូមទានជ្រាបនេះទី1ឯទី2ពយវាចាពយវាចានឹងបានសេចក្តីថានៅក្នុងកិច្ចកម្មវិធីបន់នេះញោមញាតិមួយចំនួនចូលរួមចំណែកញោមខ្លះចេះធរស្មោតគាត់ជួយស្មោតគេទៅណាញោមជួយសោតកៅវតាអីនមស្ការលោកអាចារ្យរៀបចំចាត់ចែងអីសោតបတ်សោតនមស្ការបរតនត្រៃសមាទានតលអីជាដើមប្រើពាក្យពិរោះពិសាក្នុងកិច្ចកម្មវិធីបន់ជួយប្រាប់ភៀវប្រាប់ក្មេងខ្មាងអីសពបែកយ៉ាងនេះហើយគេឲ្យឈ្មោះថាពយវិជាប្រាពាកពិរោះភាសាឯទី3អដ្ឋចរិយាធ្វើខ្លួនឯងឲ្យមានប្រយោជន៍ធ្វើខ្លួនឯងឲ្យមានប្រយោជន៍ដូចម្ដេចញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទដូចជានៅក្នុងកិច្ចកម្មវិធីបន់នេះបើយើងនិយាយថាបន់មរណៈសង្គ្រោះសង្គ្រោះទៅដល់មនុស្សស្លាប់សង្គ្រោះទៅដល់អ្នកដែលស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទាំងសង្គ្រោះទាំងញាតរបស់អ្នកដែលស្លាប់បាត់បង់ជីវិតនិងសង្គ្រោះទៅដល់មនុស្សស្លាប់ហើយអញ្ចឹងពយវិអដ្ឋចរិយានឹងធ្វើខ្លួនឯងឲ្យមានប្រយោជន៍ដូចជានៅក្នុងកិច្ចកម្មវិធីបន់នឹងញោមខ្លះត្រូវជួយចាត់ចែងក្រែទេសនាជួយចាត់ចែងគ្រឿងសក្ការៈបូជាទៀនធូបបាយសីបរិយមនុស្សស្លាប់សពបាយយ៉ាងអានឹងហើយធ្វើខ្លួនឯងឲ្យមានប្រយោជន៍នៅក្នុងកិច្ចកម្មវិធីបន់ឯទី4សមានថាតាមិនប្រកាន់ខ្លួនណាយោមមិនប្រកាន់ខ្លួនថាអញគេមិនប្រាប់ផងអញមិនទៅក៏ប៉ុន្តែត្រូវតែមកចូលរួមជាមួយគេទោះបីតែគេមិនប្រាប់ដល់ថ្ងៃហ្នឹងផ្ទះនឹងស្លាប់ថ្ងៃក្រោយផ្ទះយើងស្លាប់គេទៅជួយម្ដងថ្ងៃហ្នឹងញោមព្រះអង្គគ្រូខាត់ទៅគឿនស្លាប់ថ្ងៃក្រោយផ្ទះផ្សេងទៀតប្រកបជាស្លាប់ហើយអញ្ចឹងទេយើងចូលរួមចំណែកយើងមកចូលគេគេទៅចូលយើងជួយគ្នាម្ដងម្នាក់អញ្ចឹងពេលគេកំពុងមានទុក្ខនេះការសង្គ្រោះ4ប្រការនេះដែលព្រះពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងថាជាសង្ឃៈធម៌របស់មនុស្សសង្គ្រោះគ្នាទៅវិញទៅមកឆ្លើយបានប៉ុណ្ណេះលើសលោះខ្វះខាតយ៉ាងណាសូមព្រះមហាថែជួយបំពេញសូមរតនានិមន្តសន្តរង្ខោវៈចម្លើយដែលអ្នកបានឆ្លើយមកពីរោះពីសាមេត្តល្អិតទេប៉ុន្តែសំឡេងនោះស្រួយស្រោកដោយគេបោកអំបែងកែវព្រះគុណហើយបើកុំឃើញប្រភ័ក្រផ្ទាល់នឹកស្មានថាមនុស្សនឹងប្រកំពៀងអង្គ
xung lên bài bài đôi ta trả dụ học trăm ở đó là mau khơi mốc tâu chương là thơ mà phóng rực con chìa ông mà chá dây tá tràn hào chú mua bất thân nư sô rì giá bần là dây bần là tá hào thá lục tá anh đía luộc mồng hãy nhô mơ một lục đừng đìa mẹ này ọt mưa của phẹ đừng đi hãy xùm lên pa pa lập bay na mà trôi kháng ca từ lê mê cúng từ cá sang ở chuồn phải yên ở ha miền bên na từ sau châu chó đây bồn na còn lưu từ nơi Soriya lục tàn đi luộc mông này à lại ngày nay mau bằng hang xùm lên ở dây ta nơi cửa phong chân năng này bàn đáp lưu sâu sát đáp bất kịp bị ruột men và còn mà cha lục tha sừng cua nâng về miền buôn tiền nè bàn ấy chạy dùm lệ khnì phải dẹp vài chạy chui phù phía sừng đây luôn luôn khnì cơ phong tật tọc và mò kịch ấy mình chênh nhạc lạc chê xe môn chạy chui sâu thò á chui khnì tới nâng phải dẹp vài chạy áp thể chạy ra giá và bất chì phải giáo đo là khnì nâng khnì miền này thạc phòng trăm kì chui ấy chạy ấy chui nâng phong khnì cơ phong miền tốc ấy xa mà nà tật tà ta nâng tùm lẹ miền nè ấy xa mà công bà căn luôn thà anh miền chiên kia anh bạch chùi nè kro anh nè thung anh bạch chùi nè tôi ta công chăng ấy khăn ông sọc phúng cả chá chư xa lập cả mà chết thiệt mà chán xa lập đôi chật khăn nè tế bơ mình chưa thà mà chăm mơ tà phi rồi chá nam to tùm mốc tiết luôn dưỡng lại chứ khá bà khá mau dạ ta ngọt à thà mà cho mơ khá bà khá mau dù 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 tiếp luôn anh mơ đôi chật khăn nè đã anh tà phi rồi chá nam tiết mốc tà tàu chăng đôi chật khăn nè chẳng bờ sân chỉ pi rồi rứa tham mà rồi chứ không ao du với mà rồi chín năm tiết bờ miền thì thôi bon nơi tận năng một lục tê còn men chẳng một nẻ sẽ đạp thò còn men chẳng đây chẳng hai mình nuốt tất cả lang chua phái tê chua tàng pro tê chua phái pro cả tháo cha chư sạp bờ đôi chín nay ca chui khnề ní cứ chỉ ca bờ pi nát non sọc phun ngày nắng kia mà chui dướng à ban ngày rồi dướng cái chui kỳ mình thôi bà dương mà chui kê ngày nay ngày nào dương miền tục miền thấy còn miền nẹt được tí khi mà chui dương vinh hỏi từ dương mình ao tươi chỉ mùi kê chạm mới đó là dương miền tục còn coi dung á mình bên nào tới ao tê nhiều mai bán chỉ lột thả nẹt sập tứ nẹt nửa rúa riệp chấm bon nâng về miền bầy tì mối chia tận nạ cách cứ bon kịch phơi ngày sập nóng kì riệp chấm bù chia tục đạ xạ sọp nắng đòi vị thi buồn giáng bữa mình cọp khăn ông đây và đạt khăn ông tật tế bù chia đòi phải hạ ký riêng thì trao là khăn ông phì ca vị thi riệp chấm tục đạ xạ sọp tam xong cua để khăm ai dương này dùng sọp ngay cứ bù chia đòi phải hạ ký rồi có cọp phải cho khăn ông phải thô rồi nì lấy kì hai thả bon chia tận nạ cách thôi bà tốt mà tiết kì hai thập bọn mẹ rần nạ sân cửa cư sân cửa đó là phong cửa xa nẹ sạp đòi thọ buôn nằm bành mảnh năng còn tên sân cửa đó là nẹ sạp phong ôi môi tiết bọn tí bấy kì hai thập bọn tẹ kì nam nục bà tiên kà ở tư cửa xóa là bình chùm tư bà con nói sân cửa đó là nẹ sạp tư nọ ta kì sân cửa rồi biếp mạch là đá bà con chỉ ông mà chá bà cư nâu sô rì gia hai lục tàn đi lụa mông nắng xô mà rắt ผันเตเระบอบปิดเปรียมหาไทยดอจุมรานจุมพัวกาสงกรูแต่ตอนเนี้ยได้สลับบัดบองชีวิตตื้อยืนชีพบริษัทหรือก็เชียเนี่ยพุ่มเนี่ยพองระบองจมุ้ยยืนอดเมียนไอสงกรูตอนเนี่ยสลับได้เมียนแต่กาฟื้นบอนฟื้นเตียนกาฟื้นบอนฟื้นเตียนประจุนแต่เอาหนึ่งเฮาเจ้ากาสังกูดอลเนี่ยสลับบัดบองชีวิตน้องมาจ้าฟื้นเตียนชีวิตฟื้นเตียนฟื้นบอนประจุนแต่เอาเนี่ยสลับน้องกิฟื้นไม่คลาบานบานดอลเนี่ยสลับสมนิมนต์รับเอาเกิดดังสมารถเนี่ยกิฟื้นดูดประกุนมาจ้ากระพุ่งกระฟื้นจังนะฟื้นเตียนชีวิตน้องคุยทุ่มงสเปียร์ยังไงปนะกิฟื้นแต่ปนังโดยอัดเชื้อแล้วเพื่อโดยประกันมาจากกระปงเพื่อแล้วนั่งประกันมาจากกระปงเพื่อคือคอยสเปียเพื่อมกจูแอมจูแอมยังเพื่อยังไงโดยบอกสายนั่งอดตัวบานสมนิมนต์มาดองที่ฮันเตเทเระบอกเปิดเปรียมหาไทยโดยจำรานปนังเอายอเตี้ยหยมจังเมียนตะปะไทยชื่อเนี่ยจ้าชื่อเยียตานิมนต์ประกันมาจากเรียบจำเครื่องสการะโบจีเตียนทุกใบใส่บริมลูซาสอบใบยางเมียนปอบปอบิไอสอบใบยางต่างหอนั่งเกลียดจังนั่งไอบอลนั่งส่งเตียนชีบชีบบางมากันนับสั้นเลยเจ้าโดยเจี๊ยสดับในเหมือนตอนขดาวกรวมบาง
cam vị thi ở tư bon chun đo nhẹ slap bờ nhẹ nơi ruột khnề mình toàn che mình toàn đăng mình đai châu qua châu qua mình đai đập nốt tê sna tập việc trong miệt đa bay đa slap mình đang thương mạch đi bờ bàn đập nốt tê tới với che với đăng khla đó là miền tục miền tu khôn ái miền phía đẹp khôn ái sơn ngọc che thôi rồi tập đo tập nốt prap chứ ba anh đang thương mạch tập đập nốt tê đã tha thương ao nhẹ slap đang thương à mạch chọn đăng tháp bờ miền nè sập từ hào nè nửa ruộng nâng ở trong ở bàn bon đòn nè sập nâng thuyền là biết mất đam bây giờ bàn mới tháp ở khắp khắp bao ở việt peru phía xa phải chân mà hết đất chun dây chun ta chun là cha và kim tập phong mà mới xong đi một tên là chăm triệt vẽ cả đà tiệt cho hình dạng đam bây giờ bàn bon sờ đòn nè để sập bắt bông chỉ vật nè để nơi ru hiền miền chỉ vất kịp với chỉ bón tẹt cái na nộp về tiền với tẹt cái na nộp về tiền này sao cứ chỉ cách cam mà vị thế bị chôn bài bị chôn tất bị chôn bón của sao áo nè để slap bắt bón chỉ vất bón toát bị quạt slap tư nè chỉ tẹt cái na nộp về tiền có bón tại tùng vơ này ca vơ bón tẹt cái na nộp về tiền nè về miền lẹ cả nặng về miền sơn than bay xây cái này dương trong này ban bon trong này ban bài đòn nẹt để slap bắt bong chỉ vật ụ thì ho tháp của quân mày cha trong nhà bài từ ao bong phố nơi trời mà khang ngó có phân là mình toàn miền bài phong ấy nhà ấy từ ao cô bẩm non gặp nhà bài có phân là bị ọt miền bài với nhà ấy từ ao chẳng toàn từ ra bài mà sân với ban chia cả na ta thưa đôi của quân mày cha năm tì ní vì pru bon việc ca làm đôi coi nhà kệ để già và thâu tiền lại đốc già tì mùi tiền là mày dạ bon cát làng phi ca thơ tiền à lấy tiền dường thơ tiền à mì sở tiền tiền thoa mà tiền bàn thơ ngay này sẵn đây và thoa tiền sna tre phí chứ thoa mà tiền chơi anh dây chơi anh ta chơi anh quốc tập bò để sát nhiều cất tử vô cho ruông và xa thôi chứ này à ha phở bò phở biết ấy sắp bài giang nâng à nâng chi à mì sở tiền tiền nó có bàn thơ ấy và con mày chắc có bàn bằng bình này đi tiền mày dạ bon cát làng phi ca thơ tiền tì phí xây là mày dạ bọn cát làng phí ca phương xa mà chạc tiên và thiên bọn bọn phong con chai mất hẹ mà rẽ khá là tương ốc bàn riêng chồng mánh môn nâng bà xong chùm ràn bè phá rách bàn xa mà tiên xa lão cát xa hỏi cả lại nâng ạ nè nó cả lại nâng bàn cát xa hỏi mùi tiết phía vần nì mày dạ bọn cát làng phí ca chùm ràn mê ta phía vần nì à quý sử ngốt sử ngạt chân tứ bởi chôn bon và chôn của xó phía vần nế hai phô phá ca rây chôn bạch hà chôn là nụ chôn miệt đà bạch đá đại chỉ phô phá ca rây rồi bọc luôn ai mà sẽ đạp ở thoa thì sẽ nát đàm bấy ban kia thoa mà nêu vấp tùm rắp đập chôn chôn và đây xoan thích tất cả cái này lò nè à nâng phía vần nế mà dĩa ai mùi tiết ạ phá cha dĩa nạ mà dĩa bon ca lang phi ca ra ca của rút cao ca rai khía từ vinh từ mơ lướt đây xùm phía phá thoa thì sẽ nát chỉ ca của rút mù tật thoa mà kia rồi vẹt tà ca cổ rút chung phuộc và thoa đai bà con mẹ chạp cổ phung tại sầm đai bà thoa tì sna phao nâng nâng áo chê thoa mà cổ rút ca cổ rút chung phuộc và thoa nâng bàn bón bàn bà giáo bàn nàn được dòng á bà cha chỉ nạ mà dẹp bông bà ôn con chai xùm phía nhiều cất tỉ vua xùm phía phà xong cổ bài giang tầng ó chi á bà cha chỉ nạ mà dẹp bông được ca là mùi tiệt mùi tiết vây dìa vai chạm bởi dạ bon cát làng phi ca chui khna khnay rớt tóc bẩm ra yêu lực tục lực đạ như ông khá thử liên chan cơ liên tư thử liên tiết cơ liên tư thử đoàn tất cơ đoàn tư trừ riêp trong phía sở chạm và kê lúc cơ riêp tử việc cá ban chỉ bon không tì lì tiết mùi tiết phát ta thoa mà tê sở na bởi dạ bon cát làng phi ca sẵn đánh và thoa tê sở na đọ bà con mà chạm phê mà hạ khát sụt cương đến con trai tầng ốc có ra chè tê sở na đi kẻ ta phụ quân mạch cha mùi đấy, đó là chân quan trong trẻ tiết ná bàn phụ quân khát sự thương thì môn phụ quân mạch cha ruông nâng khi ông cả ná mọc xâm đành phụ thoa tiết ná cháy lục dây lục ta sẽ đạp thì ai chua ta thoa mà tiết ná mà dễ bóng cát là ông phí ca xâm đành phụ thoa tiết ná cũng phụng ta xâm đành phụ thoa tiết ná hào dây ta nhu nhiệt phụ thập bò để sát trông trạp sẽ đạp phụ thoa tiết ná tiết bóng cát là ông phí ca sẽ đạp phụ thoa tiết ná thì ai chua ta thoa mà xạ và nạ mà dễ bọn cát làng phi ca đáp bà thoa tì sna đáp bà thoa tì sna hỏi bàn bọn của xó chạy bọn này nè đợt tây phong phát ta nè mô tình yêu mà dạ phát tệ tiên nè mà dạ bọn cát làng phi ca chạy cho nay bọn ai nè đợt tây ai được dây được ta mà dạ tiên và thiên bọn
ប្រជុំបន្ទាប់ពីចប់កិច្ចការមកវិធីបន់ទៅលើកមានក្រោទៅចែកបន់យាយតាញូញិតពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គេឲ្យឈ្មោះថាបតិទានអមយៈបន់កើតឡើងពីការចែកចំណែកបន់នៅដតីឯមួយទៀតបាតានមោទនីមយៈបើគេឲ្យបន់ហើយយើងត្រេកអអនមោទនីត្រេកអបន់កុសលទៅវាកើតបន់ឯមួយទៀតទៅថោកជួកម្មបានធ្វើទៅថៃឲ្យល្អតម្រង់ទៅថៃឲ្យល្អធ្វើបន់ប្រកបជាបានបន់ធ្វើបាបប្រកបជាបានបាប នេះបានជាបានបំកសលពីព្រោះតេកេណានុពទានប្រកបកិច្ច២ហេតុ៣កិច្ច២នេះអចិន្តកិច្ចនឹងអទុសកិច្ច แหน่มีลักษณะอึ้งจังประกอบទៅដោយកិច្ចពីនៃតេកេណានុពទានហេតុ៣យ៉ាងនោះទី១តេកេណីអសម្បទាយៈបរិបូរទៅដោយអ្នកមានសិលបដិគិហកៈអ្នកមានសិលបានធ្វើឲ្យនិមន្តព្រះប្រសិទ្ធឯកពគិនវិផត្តាហាពគិនប្រសងដាក់ឆ្លោតជាកិច្ចបង្ហើយបន់ទៀតធ្វើជាមួយបដិគិហកៈអ្នកមានសិលមិនត្រឹមតែពិខុសសងទេលោកតាលោកយាយយើងងៀតសាធុសពរត ដែលគាត់បានសមាទានសិល8ក្តីសិល5ក្តីសិល10ក្តីបានធ្វើជាមួយគាត់អទិសេនៈមិនចាស់ទានប្រធានបន់ចូលប្រគេនចូលអទិសតដៃពីព្រោះកិច្ចនេះទៀមទាម្ចាស់ទានប្រធានបន់ចូលប្រគេនខ្លួនឯងតែម្ដងມັນមានលោកអាចារ្យມັນមានអ្នកដតីឯណាក្រៅពីម្ចាស់បន់ចូលប្រគេននេះពីព្រោះកិច្ចនេះកិច្ចម្ចាស់បន់អ្នកចូលប្រគេនព្រោះយើងត្រូវគោរពទានរបស់យើងយើងថាយើងធ្វើទានហើយប៉ុន្តែយើងអត់គោរពទានផង យើងធ្វើទានដល់ផ្ទាល់ដៃរហ័តថានឹងទាននឹងទេតិឲ្យទានដល់ផ្ទាល់ដៃហើយយើងគោរពទានរបស់យើងសក្កាចានទាននឹងទេតិទៀតអ្នកគោរពទានរបស់យើងទៀតអានឹងជាទី២ហើយទី៣បេតានឹងអនុមោទនេអ្នកដែលស្លាប់ទៅគេមកអនុមោទនេត្រេកអបុណ្យកុសលដែលយើងញាតទាំងប្រគុណម្ចាស់បានធ្វើក្នុងឱកាសនេះបើគេមិនបានដឹងទេ លោកអាចារ្យនាំយ៉ាងកែងនាំអីមានយាទេវតាឧទ្ទិសបងកសលជូនទៅខាងក្រោយបន្តទៅឲ្យទៀតនេះរៀបរាប់ឲ្យចប់ស្ទឹកនៃចក្រណានុពទានដើម៣ប្រគេនប្រគុណម្ចាស់មហាថ្ងៃនិងលោកយាយលោកតាញោមញាតប្រគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គឲ្យបានយល់មានប្រមាណប៉ុណ្ណេះលើសពីនឹងមិនចេះទេទៅសួរព្រះខ្លួនព្រះអង្គចុះសូមរតនាគណាអរប្រគុណណាស់តលជាបាច់ចឹងបានចេញបើមិនកិនមិនចេញទេ ตอนประกอบจะบ้านเป็นมาเช่นเจียมลอยมาเช่นตัวเงยยลจังบานเกิดทามนุษย์ขมายขมายนี่มันทอมมาดาได้ขมายเมียนชีดนะโยมไอ้เกิดทาเนี่ยขมายขมายนั่งโกนใจปะอันน่ะเนี่ยซอโดยฉันโกนใจตรมเตวดาได้ไอ้จังประกอบมาจ้าเนี่ยจอบใส่หอปีปะอันนั่นบานสบอเสบียงปะอันบานฉลาดลอยหลังโร ประกันที่องค์มาจ้าชลอยปีรัวให้ปัญหาธรรมะกรณ์ไปเจาะดอยคลายถ้าบนเตะเทนานุปเตียนนั้นคือบนนั้นคือเมียนองใบตีมวยมาจ้าบนโจลประกันตอจะล็อกปีมกโลกมหาธรรมจิมามก็มาอีกข้ามละวนปัญหาดอยโจลประกันตอปีมาจ้าบนนั้นเนี่ยเอาตื้อสักเสียวไปบานดอยเมียดาใบดาโดนตาชมุกไอ้สักเสียวโคลนไอ้ไอ้เบื้องมันเจ้าเอาตื้อเตะทาตามาจ้าจาวีทามาคาตามเธอ ครูอาจารย์เปรตครูครูกิมอปังเรียนยังเอาตื้อให้น้องทาตามเตยไอตีใบเนี่ยสลับน้องมอตตู้หรือให้เบอร์เนี่ยสลับน้องมันดังเตะอาจารย์ช่วยเดี๋ยวให้น้องคะแนนสูตรยังเก่งอีมันเยเตวตาเตวีก่อนทวารในเวทีโยงพระดำพญาตามเตวดาเต๋อเตวดาไปปราบอันนั้นบานนายเนี่ยแต่คะแนนนกตีนกูลสำคัญคลำแบกโดงบอนใบจำนวนปนังอ่ะโดยเบอร์มันลองอากาศไหลนึงหายวิปปัตบานเต โยอากรรมวิธีบนนี้เตยกรรมวิธีจุดเลียงสบายชงันหมดแต่เนี่ยในรูปเนี่ยสลับขมิ้นบานไอตะตัวเตยฉันก็มอยรุมลองอากาศกรรมวิธีใบนั่งประกันเชียงมาจ้าแปรครูเนรโซริยาบานโวฮาไปไปสมเด็จสุริยทรัพย์บานลือปลืออกายาเย่เย่พลิกสลาตาพลิกปะไรกุมาราคุมาไรพลิกเลียงได้พลิกใบล็อกใบนอดอกคอรมืออ่องนาน้องสมเด็จไปไปน้อง เราจะมือจ้องเคยมีซ้อมหนึ่งเลยน้องบรรลุเชียงทองนะประกันน้อยประกันอะไรประกันชลอยมาเตียจ้ะ
bon tẹt khi na nục bờ tiên nưng viêm miên chmu ai khla kịch vừa à mạch khla tiết miên bờ phết bon ai khla đài hái thập bon tẹt khi na nục bờ tiên nưng sau mà rất tình nghĩa bằng chân và vi cha ao thla để kẹt chun dây chun ta mà tiệt mơ sông ni môn bộ bịch trầm hà thai đôi chầm ran nhôm mưa khơi nhà tham à đấy nhôm thầy lô không ai được mưa làm khơi chứ chầm ao chè thật tha tế chứ nè lô tham à không ai được mưa làm khơi sao còn đang đái nó tự kỳ tha không ai được tham à sao trong chiên của quân mà chặt không đâu cũng bị sao bài tụi nó nghe nhôm sao tua đĩa tôi là tua con tôi là rất sao sao mà đây ta tôi là sao phải hay là cái na nó bằng cái giờ vừa tua con sao mẹ ô bà con cái na bằng tia cái na nó phải tiền đi miền lẽ cái na tràn chia lẽ cái na bon bẩm bờ ngay phòng chia lẽ cái na bon mà rồi ngay phòng chia lẽ cái na bon khuôn mà năm pi năm nâng sờ rong máu sót ta chỉ tia khi nào nộp bật tiền nào ấy nào ông mà cha xong tiền triệt khi nào ô bà con na trai gái khi nào có yul srop chẳng đài nực khơn tư dù môi bà kru khắc sư cương tư anh đìa tăng ô khá nia thầm á có kê mình xong thọt bà kru khắc sư cương có kê mình xong thọt chân chết anh đìa xong thọt tà lục chì môi là hốt thầm á đó bà tốt cho tầm mưa cái hạt tà kê mục tà điên khá nia cái thọt tà khá kế hay mưa dù dù tới sắp ta srei srei mà xong thọt chỉ mỗi đôi mai hay câu chăng lúc cho ta trầm kia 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 mệt kia in hay mục tự điên kia cái thọt là hô ta dưỡng đau ta tốt cho ta mưa à ta má cái ọt xong thọt mà bị anh bị ọt xa ạp một kế đó hay đó là cái xa ạp chẳng mang cái xong thọt rồi con mà cha bọn tẹ thì nan nụ tự tiến kia sẽ đánh chênh máu ông cao thì ngày sắp kia hai thầm mẹ ta cả tiến rồi mẹ ta cả thọt ให้ประตอบมาติดซองกับเตียนซองกับพอดมาดอทั้งไงปมเปิลไงบนปมเปิลไงบนมาโรยทั้งไงบนมาโคปีโคมาชนำปีชนำอันนั้นจีบบนเตะเขนานุปเตียนต่างอ้อปนเอาไปชงอเตี้ยเอาเจ้าเบื่อเตะเขนานุปเตียนก็เตะเต้มาจำมาจะเรือปมเปิลไงเจ้าเบื่อปมใบทั้งไงเวียไม่ไอ้เบื่อปมมวยทั้งไงเวียไม่บานจีกิทเวปมเปิลไงจังสมนิมนต์ปราบต้นน้ำดังได้คือจะกิทเวได้เคยแต่เกทเวมาดังแต่ผมเปิดไงดังแต่มาเลยไงการมาเป็นนะเคยกิทเวเป็นดังแต่มาดังเอาแต่เมียมนุษย์ลำก็พนันดังมาปีประพมนาคลาแล้วโยมมาปีประพมนาคลาบนผมเปิดไงนี่ประกันเจียงมาจ้าโยมเงียดซาตุศพรอกรอใส่ต่างลายเจียตุ่มเนียมตุ่มล้อมมันแมนเจียพุทธปัญญาตีก็ป้อนแต่คิดบริษัทในยมเวงกับคนมาจ้าคิดบริษัทในยมเวงในยมทเวต่อต่อคนเอามาคืนปีเตะมวยติดเตะมวยเอาแต่เมียนมนุษย์สลับที่เทเวมปาร์ไงเอาแต่เมียนมนุษย์สลับที่เทเวมปาร์ไงกรุบเตะสมองทเวต่อต่อคนเอามามาจ้าเตียนคลาสมันดังทำปาร์ไงต้องเมียนในโดยมาได้ควบปาร์ไงต้องมันในโดยมาได้เจ้คืนแต่เกย์ทเวมาไอ้สลับไอ้ทเวได้เออไอ้สลับไอ้ทเวได้จังทวอัตนาคลาสก็ยลก็เจตทวต่อต่อตามตามเคลียมเอาบนผมเปิดไงนี่กิมันจำใบกับผมเปิดไงตีปกุลมาจ้าไงนะก็ทวบานได้กรอนแต่เจตุ่มเนียมตุ่มล้อมไงนะก็ทวบานได้เจตุ่มเนียมตุ่มล้อมบัดไงนะทวบานติดปกุลมาจ้าสู้เจตทวก็ทวได้ปนจำดำเปิดไงน้องทวบานได้ปนจำดำเปิดไงบิมิ้นตุ่มเนียมตุ่มล้อมยังในเย่อมฟีสัตได้สลับบัดบองชีวิตตื้อกลายโลมาได้สันติระบอสัตวลวลอะไรเตะสมัยโกนชายตึงอ้อไม่โยมอะไรเตะสมัยโกนชายตึงอ้อมันตอนบานตึกัดกลายเซิงติดปีพวกสัตได้สลับบัดบองชีวิตตายตึกัดเลยกำนัดปีคือหายตะโซกะเตะกำนาดมวยตุกะเตะกำนาดมวยหรือก็โซกะเตะพบมวยตุกะเตะพบมวยสัตว์ได้สลับเตยขนองระเวียงบําเปิลทั้งไงนั่นมันตอนตะการกะลายนาเด้ไปผัวประพุทธบองตรงตรัสสมดายท้าสัตว์ทั้งหลายเตียงตายนั่นสลับกูกรุกนี่ป
ព្រោះថាជីវិតរបស់សត្វទាំងឡាយសត្វតែមានសេចក្តីស្លាប់នៅខាងចុងបំផុតគ្រប់គ្រប់ប្រានក៏ប៉ុន្តែម្យ៉ាងទៀតសត្វទាំងឡាយរមែងកាន់យកនៅផលបុណ្យនិងផលបាបរបស់ខ្លួនហើយនឹងទៅតាមយថាកម្មអ្នកណាធ្វើអំពើល្អទៅកើតឋានសួគ៌អ្នកណាធ្វើអំពើអាក្រក់ទៅកើតនៅរកកើតប្រែតក៏ប៉ុន្តែ7ថ្ងៃនេះសត្វនោះមិនទាន់ទៅកើតកំណើតពីនោះទេណាញោមមិនទាន់ទៅកើតកំណើតពីនោះទេ បាននៃឋានៅក្នុងចន្លោះភពអ្នកខ្លះអារម្មណ៍ចោះជាពាក់ជាមួយកូនចៅពីព្រោះមនុស្សដែលចិត្តស្លាប់មានកម្មមានកម្ម3យ៉ាងមកនៅកន្លែងហ្នឹងគេហៅថានិមិត្ត3យ៉ាងជាមួយកម្មតែញោមជាមួយកម្ម អាចជឿចិត្តស្លាប់នឹងដៃនឹងមិនសំណុកទេសវេសវាលិចសវេសវាកើតសវេសវាកើតនៅមិនសំណុកទេអានឹងគេឈ្មោះតកម្មអាកម្មខ្លួនបានធ្វើពីពេលណាមកអញ្ចឹងណាដោយគោឃាតកៈអញ្ចឹងខ្ញុំធ្លាប់តែសម្លាប់គោមកជីវិតគាត់ធ្លាប់សម្លាប់គោដល់ចិត្តស្លាប់នឹងស្រែកដូចចាក់គោអញ្ចឹងខ្ញុំដូចចាក់គោគេចាក់គោអញ្ចឹងណាស្រែកហ្នឹងអាសម្លេងគោខ្ញុំដឹងហើយមិនបាច់ទៅតាមធ្វើសម្លេងគោប្រាប់ទេដឹងប្រាប់ហើយនឹងច
cam anh mất nắng ban nay tha ẩm phơ để khôn ban phơ bị mụn mau bầm mán việc đang chân gì khơi đôi nơm phne chân nhôm na nhôm đôi nơm phne khơi nơm phne chân sọt sọt chân chân tới ban chia đồng bằng khang mà nô chư nâng được vừa được vía hái cái tay để chạy và bọt na nhôm và bọt pi vọt giờ mà tròn trung bình bay mà nô chư nâng ạ cái đấy là nâng cái hai tay cam anh mất ai mui tiếc cái tay mất đó là cam nâng khơi tới rồi về chỉ muốn là chất cho chụp bẹ chụp môi nâng cam anh mất nâng sẽ tập đại sơn thị tới từ ca đặt cái lai mình lo đúng không ban cái lai cả rom cho chụp bẹ từ ca cái lai mình lo rom cho chụp bẹ chụp môi con trai nâng hao ban cái kế từ từ bón non cầm lòng pê cầm bờ thằng ngày đó tam bờ thằng ngày nào còn từ ban này đôi và tay về chia từng niềm từng lo bờ pê này không ai giữ chia từ từ to to kia mơ với mùi tiết được nông vì nơi bây đó đôi lúc xâm đành vì tệ xạ vì khâu anh chẳng hạn nhóm đại sở lành chụp phô phê chụp phô anh xa chụp phô anh xa chụp phô anh xa à rong cho chụp phê chụp mùi nâng chụp vô nâng phê sẽ áp tận đách cho bắt từ ca chỉ chay nâng chụp phô nâng ạ ồ rồi dạ ca phùm phơ thằng ngày lúc nên nông cũng lòng phê phê bây thằng ngày môn slap rùi cho đoàn hai nâng sở cốt rùi cho đoàn nâng sẽ từ lục nền nó từ rau dược chụp phơ nó mà pha sẽ vài chai nó chụp phơ nó sẽ thành chao luôn chụp phơ anh ấy chao luôn chụp phơ anh ấy còn tái sầm lên cháy ớt lư đằng bên miền mega hơn việt nam nhưng mình đắng nhung ớt lư đi nè rồi anh chàng tới ban phỏng đằng đây và sao tạ tục là bỏ phỏng phỏng tạ ô tê sạ vì khâu à rong cho chụp phe chụp bơ chụp phơ sạp bạch bông chỉ vật tới từ khá chỉ chai chụp phơ bạch thôi hình chân tế bán chia tha bọn hạ đồ nhà tôi ta cần lông cùng phơ tăng ai sân tư bán riêng trong chặt cháy ao dự chụp phơ đó mà phá phá bán bán chỉ dương lưu dương khư dương sắc xa riêng sâu máu thư chỉ cách cam mà vị thi bọn ní chia tùm niêm to khi rõ hốt bọn đó là bạch cho bọn nâng ạ bọn mẹ cha ní tùm niêm tùm loa bọn phơ tăng ai bọn bán tập ở này thi ai phụ con mẹ cha miền ấy tên vì nâng tiết sông này môn bỏ chai chun dây ta nhôm nhiệt phong sông bà rát tên này môn cần là ồ phụ con nà kịch tư tha phụ phá ăn mẹn nhôm nhôm cha bà rộng lục tha mẹn nhé lục tha bọn phụng phơ ngay nâng chia tùm niêm tùm lọp lục hơn tăng tập phì lục cao lạng mò mò tha lục cao lạng phê ná lục tăng tập hơn bị thua bọn phê ngay nâng lúc khóc kê thông tình lắm dưỡng bữa đời mà ấy cạt làng liếm toàn khơi như thế bộ tập đa một toàn chạy đa một cùi một toàn chạy một cùi không tự rồn mưa một phần ngày vậy ná thì lúc tăng là bị cạt nó cạt bất khơi cái thôi bọn một phần ngày lẹt nó cùi và ăn chăng anh nhỉ cùi và ăn cùi thế và đá cạt liếm khơi lẹt chăng mà bởi con chỉ ông mà chắc khi nhóm cần á mình chúng ngon tràn đai lưu tập cao mà khơi phết những chồng xuồng cao nó cao đã mất bao nhiêu lưu lọt nạn nắng nữa này chồng đăng được tiếp này bon phẩm phật ngày nay nhổm
chùm nưa nơi lơ phan đây trọc khám ai dương nâng về miền bay rương ruột mà hào rương tìm môi chùm nưa bị chạc bồ ràn bị đau mình toàn miền prum manh sát na mình toàn miền phụt sát na còn chưa thân nẹ sạp tử nâng mình